Heddiw, dwi'n olrhain hanes y cysylltiad Cymreig ym maes recordio cerddoriaeth, ac mae'r daith yn gorfod dechrau'n Llundain. Achos mae yna cysylltiad Cymreig cry iawn yn bodoli efo un o'r labeli cerddoriaeth cynharaf yn y byd, gafodd ei sefydlu yma ar ddiwedd y 4th ganrif ar 15. Yn 1897, mi gyrhaeddodd William Barry Owen y ddinas. Americanwr o dras Cymreig oedd o, ac yn dirprwy i Emil Berliner, oedd newydd wneud ei ffortiwn yn yr Unol Daleithiau yn marchnata dyfais newydd a chyffroes, y gramoffon. A'r brif roddodd Berliner i William Owen yn syml iawn oedd cael hyd i rywun fydda'n prynu'r rhyddfraint, sef y franchise Ewropeaidd ar y gramoffon. Ac mwyn creu argraff ffafriol ar ei ddarpar fuddsodwyr, dewisodd Owen leoli ei hun yn fan hyn, ardal y Strand, lle oedd rhai o westau mwyaf moethus Llundain ar y pryd. A'r gwesty ddewisodd o oedd y Cecil, gwesty oedd newydd agor i ddrysau y flwyddyn cynt. Un dyn ddaeth draw i'r Cecil i drafod busnes oedd Trevor Lloyd Williams yn wreiddiol o Feirionnydd, a bellach yn gyfreithiwr llwyddiannus yn y ddinas. Roedd Trevor Lloyd Williams yn ddyn cefnog iawn erbyn hyn, ac roedd ganddo fo ffrindiau cefnog iawn hefyd. Achos pan ddoth o yma i'r Cecil, roedd o eisoes wedi ffurfio syndicate oedd yn barod i fuddsoddi 5,000 o ddoleri yn y fentar, ac oedd hynny'n lot fawr o bres adeg hynny. Mi gafodd cytundeb i lunio, un oedd yn rhoi hawl i syndicate Trevor Williams gynhyrchu gramoffons Berliner, ac hefyd i ddefnyddio'r dechnoleg arloesol allai gynhyrchu recordia i'w chwarae arnyn nhw. A dyma ni, rhif 31 Maiden Lane. Pizzeria di o heddiw yma, ond nôl yn 1899 fan hyn oedd swyddfeydd cyntaf y Gramophone Company. Ac i lawr yn y selar y cafodd stiwdio recordio cyntaf Prydain i sefydlu. Elfennol iawn oedd y stiwdio ar offer. I atal y corn enfawr ar y chwith rhag recordio unrhyw ddirgryniadau, cafodd y piano i gosod ar ben stilts. Wel, na hi'r stiwdio recordio, ac i lawr o fan hyn, 2 ddrws i fyny'r stryd, roedd y green room answyddogol. Rules Restaurant, tŷ bita hynna Llundain. Tafarn oedd Rules bryd hynny, ac yn 1899 mi allwn ni fod yn reit sicr y bydd cantores o Gymru yma yn mwynhau'r awyrgylch. Ei henw hi oedd Madge Brys, a ddoth hi yma ar gais ei chefndar, sef Trevor Lloyd Williams. Rwan, dydy'r cysylltiad teuluol rhwng Madge a Trevor heb gael ei sefydlu o'r blaen tan rwan, a does na rioed lun ohoni wedi cael ei ganfod o'r blaen tan rwan. A dyma o fan hyn, Madge Brys. Dethon ni o hyd i ddisgynydd i Madge yn byw yn Morfa Bychan, coeliwch neu beidio. Ond be nath Madge Brys? Wel, mae Madge y ddynas bwysig ofnadwy yn hanes Cymru, achos Madge Brys oedd y person cyntaf i gael ei recordio yn Gymraeg. Mae copïa o recordiadau Madge wedi goroesi, ac i gael gwrando arnyn nhw, mae gofyn i fi adael Llundain a theithio i safle archifdy sy'n mor gyfrinachol dwi'n hyd yn oed yn cael deutha chi lle mae o. Yn 1918, cofiwch, dim archifdy oedd yma, ond ffatri gynhyrchu recordia fi'n gafodd ei sefydlu gan gwmni llwyddiannus Trevor Lloyd Williams. Cyn hynny, roedd rhaid danfon print o recordiadau Maiden Lane yr holl ffordd i ffatrioedd yn yr Almaen i gael ei dyblygu a'i mas gynhyrchu. Ond o hyn ymlaen roedd posib cynhyrchu recordia yn gyfan gwbl ym Mhrydain. Ac erbyn heddiw yma, mae The Gramophone Company oedd yn fan hyn wedi datblygu i fod yn un o gwmnïau cyhoeddi mwyaf'r byd, EMI. Mae archifdy EMI yn cynnwys 10 o filoedd o ddogfennau a recordia prin.
Ond dwi yma i weld tair record yn benodol, gafodd ei rhyddhau ar ôl i match recordio'r sesiwn na yn Maiden Lane. Ar hyd y nos, clychau Aberdyfi a hen wlad fy nhadau. A dyma nhw, y recordiadau cynhara yn y Gymraeg. A da ni wedi cael caniatad arbennig gan EMI heddiw yma i chwarae nhw. Felly fod yn ofalus, de, cos dwi ddim yn meddwl bod yna lawer o hein ar ôl yn y byd. A dwi'n eisiau talu amdano nhw chwaith. Ddylswn i fod yn sefyll ar yr rhaid wrth rand yr Ronaldson. Mai Llundain oedd man cychwyn y bere'r undod, mae'r trywydd rwan yn ein harwain i Gymru. Dyma Craig y Nos, y castell trawiadol ger Abertawe a brynwyd gan y gantores fyd enwog Adelina Patti yn 1878. Mi wnaeth Patti lu o ychwanegiadau i'r adeilad gwreiddiol, gan gynnwys y theatr, sydd bellach yn un o'r theatrau hanesyddol preifat pwysicaf ym Mhrydain. Ac yma y byddai Patti yn cynnal cyngherddau arbennig i wahoddedigion pwysig. Mae hanes Adelina Patti'n gyfarwydd iawn i lawer, mae'n siŵr, ond dwi yma i olrhain hanes un digwyddiad arbennig nôl y mis Rhagfyr 1915. Erbyn hynny roedd Patti wedi rhoi'r gorau i berfformiadau cyhoeddus, ond a hitha yn ei 60au roedd y llais cyfoethog wedi gwneud hi'n enw mor fawr yn y byd opera'n dal ganddi. Felly mwyn sicrhau fod y llais yn cael ei gadw ar gof a chadw am byth, daeth tîm o beirianwyr The Gramophone Company i fyny yma efo llond trol o offer recordio. Dwi wedi dod yma i wrando ar y recordiad hwnnw yng nghwmni Hywel Wigley, peiriannydd a pherchenog stiwdio recordio a capella ger Caerdydd. Mae yna sain arbennig ar yr hen records yma, does. Ond o cantorion y cyfnod i gyd yn amheus o'r dechnoleg yma, cos oedd hi ddim eisiau mynd i Llundain i roed i llais ar record o rhywbeth. Ie, mi gymerodd i wythnos, a wnaeth i gadw'r technegwyr sain di meddwi am wythnos o beth dwi'n deall. Ond wedyn, ar ôl recordio fo, ddari hi ddatgan i'r byd bod hi'n deall pam bod hi'n gymaint o seren ar ôl clywed ei hun yn ôl. Oedd o'n dropwynt yn y diwydiant, doedd. Oedd o'n cyfnod lle oedd y nydwydd na bron fel bys Da Vinci yn dod â gwyddoniaeth ag celf at ei gilydd, lle oedd ti'n gallu recordio fo. Ac yn ar ben hynny yn cynnal egos y cerddorion mawr yma ac yn dechrau ar y cyfnod yna. Pa mor bell oedd y dechnoleg recordio wedi datblygu yn y cyfnod yma? I ddechrau, oedd y cyfnod lle oedd Edison dod fyny fo'r tiwb, oedd hwnnw'n troi, oedd hwnnw rhyw fath o diwb oedd yn mynd rownd. Nodwydd oedd o eto yn recordio lawr arno fo. Ond oedd Adelina Patti yn recordio'r beiriant tebyg i hwn. Hwn di'r stiwdio. Ti eisiau medig, so ti'n cerdded mewn i stiwdio gweld hwn? Wel, dwi'n gwybod, mae'n edrych fatha magic i fi. Ond ti'n canu fewn i fama. Reit. A mae hwn yn dirgrynu, de. A wedyn mae'r dirgryniadau yn dod lawr y nodwydd yma ac yn gadael hafn. A mae'r gwybodaeth i gyd yn y hafn yna. So mae ffordd hwnna, ti'n sôn am yr recordiadau greiddiol, de. Yr holl wybodaeth o'n nhw'n storio fewn, hwnna oedd y tro cyntaf unrhyw beth gael ei storio, de. A diolch yn deud celwydd. Dyddi yma ti'n gallu newid bob melody, fod yn reid o mewn tiwn. Ac o'n i weld hynny fan ti. Ti'n barod? Reit, oce. So gai rhyw bennill o
y gerdd yma sydd gen i. Pryd mae dy ben blwydd, fy mawnog ddiddarfod, ti sydd ar glaw, a'r haul yn dyfru, pan gerddodd y gwynt, i dryddiau arianrhod, ymganwyd o'r ddrycyn, i'r erwau hy. So mae hwnna wedi recordio wan. Mae'r grooves yna, ti'n gweld di? Iawn, ie. Ar i weld os wedi gweithio. Iawn ta? Ie. A we. Mae'r dechnoleg recordio yn gweithio, ond oedd o swnio ta rhyw hen ffarmwr o'r ben mynydd, hen recordiadau, oedd rhywun i ffindio fo. Lly di dwyllo Americanwyr efo. Ie, Yn rhan 2, ymweliad â stiwdio enwog yn Sir Fynwy sy'n dathlu ei hanner can mlwyddiant. A chyfweliad arbennig gydag un o eiconau mwyaf y sîn roc Gymraeg. Dwi ar drywydd hanes recordio cerddoriaeth ac eisoes wedi dysgu fod yna gysylltiad Cymreig cry iawn yn nyddiau cynnar y diwydiant. Cerddoriaeth glasurol sydd wedi arwain y stori hyd yma, felly mae'n hen bryd i ni newid cywir. Ia, cerddoriaeth roc, wnaeth Rockfield yn fyd enwog. Mae yna lawer iawn o straeon yn y lle yma wedi cael eu hanfarwoli yn does, ond ydyn nhw wir ta jyst rhan o chwedloniaeth Rockfield ydyn nhw. Wel, dyma chi rei o'r goreuon. Hon di'r draif de, lle ar i Liam Gallagher licho bin sbwrial ar ôl car nôl i frawd ar ôl balistig o ffrau. Yn ôl mi fan hyn mae'r coach house, ac yn fanna nath y Stone Roses recordio I Am the Resurrection, y clasur o drac ar ei album cynta, The Stone Roses. Ar y piano yma, oedd Freddie Mercury yn ista pan mae'n gyfansoddi'r anthem Bohemian Rhapsody. Ar ceiliog y gwynt acw, wel, ceffyl y gwynt, ar ei ysbrydoli'r geiriau Anywhere the Wind Blows. Mae stafell nita yma wedi gweld ambell i food fight ar un enwoca oedd yr un gafel Simple Minds. A treifl oedd i bwdin ond ar y waliau a gwyneba'r band gath o'i syrfio. Ond ymhell cyn i fandia fel Stone Roses, Oasis a Catatonia ddod yma, mi fydd gantoras Heather Jones yn Rockfield ar sawl achlysur. Yma, yn 1971, y recordiodd Heather y ddeuawd Ble'r yr Haul efo Hugh Jones. Y gan eiconig Colli Iaith, ac wedyn, yn 1973, ei halbym gynta, Mae'r Olwyn yn Troi, a tydi heb fod yn ôl yn Rockfield tan heddiw. Where have you been for 40 years, you bugger? I did your greatest records, I remember, and you haven't aged at all. Ac ar ôl i Heather hel atgofion efo Kingsley Ward, y perchenog, mi ges i gyfle i'w holi hi am yr hanes. Felly, Heather, 1973, sydd leodd yma dy gynnu ta? Wel, dwi ddim yn meddwl bod e wedi newid lot dros y blynyddoedd, i fod yn onest. Dwi'n cofio y lle yma, dwi'n cofio lle ydyn ni nawr. Mae yn bell yn ôl, ond wi yn cofio bod yn oer. A mae'n dal yn fod yn oer yma. Ond na, ddim profiad anhygoel. Gweithio'n galed ac mynd i mewn i mixo, i glywed y caneuon gyda Kingsley Ward sy'n tredig y lle, yn dal yma wrth gwrs. Na, oedd yn hyfryd. O'n i'n dipyn bach ferch fach mewn byd dynion. So o'n i dipyn bach yn swyl, dwi'n meddwl, ac ofn dweud os o'n i ddim really yn hoffi rhywbeth. O'n i'n ofni dweud, wel, dwi eisiau gwneud hwnna eto.
O'n i'n ifanc iawn ar y pryd cofia. O'ch di yma yn y blynyddoedd ffurfiannol mewn ffordd, achos cyn i chdi fod yma, do'n am gymaint a hynny o bandiau mawr di bod yma. O'ch di un o'r rei cyntaf mewn ffordd, God, ie, i feddwl bod Queen wedi bod yma yn wneud Bohemian Rhapsody ac yn y blaen, mae'n anhygoel ydy e. A faint o amser oedd yn gymryd i recordio album yn y cyfnod lle? Album hir oedd yn cymryd amser hir. LP oedd yr album yn troi. Dwi'n meddwl tua 2 wythnos yn gyfan gwbl. Tua 20 o gynnau siŵr o fod. Fi'n cofio cael strings i mewn hefyd, pobl yn chwarae y violin, a parts wedi cael ei sgwennu. Ac o'na rhyw dechnegau arloesol, wyt ti'n gofio ar y pryd, pethau newydd? Wel, fi'n cofio yr echo. O'n i'n really meddwl bod yr echo yn ffantastig. Oedd y llais uchel fi yn swtio'r echo, dwi'n meddwl. Be amdano chdi heddiw ma, Heather? Sgyn ti gynlluniau amdano ôl i studio? Wel, wastad yn meddwl am wneud rhywbeth. Fi'n dal i sgwennu cynnau, so bydd rhaid i mi wneud. Mae un CD ar ôl yno fi rhywle. Ie. Mae gwaed yr haif i'n brwydro a cael i fod ar y gwyllt. Ers talwm wedi olchi gan y glaw. Yn Rockfield a Llundain, y cafodd deunydd cynharaf label sain i recordio. Ond yn 1975, agorodd y cwmni ei stiwdio gyntaf ger Llandwrog yn Arfon. Ac i adrodd yr hanes, mae un o sylfaenwyr y cwmni, Dafydd Iwan. Dewi Prysor. Swai. Croeso. Diolch yn fawr ti. A ni drwodd i Studio 2. Dafydd roedd y sefydlu cwmni sain yn rhywbeth reit arloesol yn y cyfnod oedd. Wel, oedd mae'n debyg, edrych yn ôl felly de. Achos pan bydd pethau'n digwydd, wyt ti ddim yn ymwybodol o hanes na arloesi na ddim byd felly. Ti'n gwneud be ti'n teimlo sydd angen i wneud ar y pryd. Oedden ni yng Nghymru'n dal i recordio efo un meic ar ganol y bwr, a pawb yn sefyll rownd iddo. Ac mi nath Hiw a fi roi cynnig i gwmni Welsh Telisg oedden ni'n recordio efo nhw. Wel, beth am fynd i mewn i'r byd aml drac. O, wel na, da ni'n iawn wilda ni, ond cerwch chi mlaen os ydych chi isio. Ac yna, llogi studio yn Llundain i ddechrau i recordio dŵr, felly, de, drwy help Mike Stevens. Ac yna gwerthu record yna i dalu am yr ail un, sef mynd diw mewn y daw gyna i, ac yna Hiw wedyn yn sôn amdano ein carchar, paid i galoni. Ac mae'n bwysig cofio bod sefydlu sain a'r recordiau cynnar i gyd yn codi allan mewn gwirionedd o fwrlwm Cymdeithas yr Iaith a'r ymgyrchoedd iaith. Mi oedd o'n gwmni gwleidyddol iawn ac yn cael ei weld felly, ond wrth gwrs yn cael ei weld hefyd fel cwmni Cymraeg. Felly, beth yw'r hanes tu ôl i symud y cwmni fyny fan hyn ta? Wel, oedden ni'n teimlo bod angen i ni fel cwmni Cymraeg i fod yn gweithio yng nghanol y gynulleidfa fel petai. Mi roedden ni wedi gweld yn Rockfield ger Trefynwy sut oedd hi'n bosib i droi sgubor yn studio modern. Mi wnaethon ni ddilyn i esiampl nhw a cael benthyg hen feidi, Gwern y Fale, fyny'r lôn yma, a throi hwnnw yn studio 8 track. A fi o'n i wrthi am rai wythnosau yn ynysu y feidi a rhoi cinellio dywod yn y nenfwd i ladd y sŵn fel petai, a bob tro oedd y drymiau'n chwarae chydig bach yn uwch na ddylen nhw, mi oedd y tywod yn diferyd drwad, felly de. Ac yna, dod i fan hyn, hen gartre'r RAF yn Llandwrog i greu studio newydd tua 1980. Be amdan y twf mewn labeli annibynnol eraill ta? Oeddech chi'n gweld hynny fel adlewyrchiad o gryfder y sîn Gymraeg? Wel, mewn ffordd mae o'n gryfder ac yn wendid, ydy. Hynny yw, mae'n wych bod y dechnoleg bellach yn nwylo cerddorion i hunain a'r grwpiau i hunain i fedru recordio adre, er enghraifft, ynde? Ac felly, mae llawer yn di teimlo, wel, does dim rhaid ni fynd drwy gwmni fel sain. Ond, ti'n modd, dwi'n meddwl bod rhaid i ni ochel rhag ymrannu gormod a gweld sut allwn ni gydweithio i'r dyfodol, achos mae'r chwyldro digidol wedi newid y byd cerddorol yn llwyr. Mae'r gerddoriaeth i fyny na yn y cwmwl, ac mae posib mynd ato fo weithiau heb dalu i neb. Ac felly, ti'n gwybod, o feddwl ymlaen, mae rhaid ni weld sut allwn ni reoli hwnna.
A mae'r chwyldro digidol yma wedi newid bethau, wedi newid y gêm yn sylweddol. Ydych chi'n gweld hynny'n bygythiad i sain felly, cos dim yn gyfrinach na bod y cwmni ar werth heddiw? Wel, di'r cwmni ddim ar werth oherwydd y bygythiad digidol a'r newidiadau hynny. Mae'r cyfarwyddwyr wedi cyrraedd oed yr addewid a dyn ni am drosglwyddo'r cwmni i ddwylo cyfrandalwyr newydd. Mae hwnna'n un peth. Ond dwi'n meddwl bod y bygythiad i'r diwydiant cerddoriaeth yn beth eang iawn. Hynny yw, dyn ni wedi gweld y siopau mawr yn cael, dyn ni'n gweld cwmnïau fel EMI yn diflannu. Felly, hynny yw, mae'n gyfnod o brysur bwyso ac o weld sut allwn ni redeg y diwydiant i'r dyfodol. Ac mae'n fygythiad, ond mae'n gyfle'r un pryd, achos mae'r we yn fyd eang. Ac mae posib i gerddoriaeth Cymru rwan gyrraedd pob copa walltog a fel arall yn ymhen raw'r byd ac felly mae'n rhaid cael y gwaith hwnnw o hyrwyddo digidol hefyd i weithio. Bod yna nifer cynyddol o artistiaid yn dewis recordiau stwff eu hunain, nid felly yr odds. Pan nes I draw I sain ym mis Ebrill, roedden nhw wrthi'n recordio eu hail album, ac mi ofynnis I wrth Griff Lynch a Osian Hwals pa mor bwysig ydy'r profiad stiwdio i'w proses greadigol nhw. Dwi'n meddwl I ni, pan ti eisiau gwneud cyfanwaith lle mae pawb yn cael deud I ddeud, mae'n bwysig dod I stiwdio. Ar y math o gerddoriaeth da ni'n neud lle mae'n angenrheidio bod chdi eisiau stiwdio gael sŵn yn iawn mewn ffordd ydy. Lle sa'ch chi'n rhywbeth fwy electronig lle sa'ch chi'n gallu neud adra. Ie, mae sain yn wych, maen nhw wedi buddsoddi gymaint yn y stiwdio dros y blynyddoedd. Mae yna beirianwyr llawn amser sydd yn gwneud hyn bob diwrnod a yn amlwg maen nhw'n mynd I gael sŵn a canlyniadau gwell. Mae'n crefftwr wrth I waith, mae'n ffordd yn gallu neilio fo'n sydd. Yn hollol, t'wo. Felly, beth ti'n meddwl di'r dyfodol, Griff? Dwi'n gwybod bod technoleg wedi caniatáu bobl ddefnyddio I laptops a gwneud cerddoriaeth oes dymelloedd gwlau, ond ar ddiwedd y dydd, os oes rhywun yn fodlon talu chdi fynd i'r stiwdio, neu os oes gen ti bres I fynd i'r stiwdio, mae o werth o. Mae o fwy o brofiad yn y pen draw, na jyst bod ar headphones o flaen dy laptop yn neud o'i gyd dy hun. A mae fwy o hwyl hefyd. Yn yr un modd ac oedd Trevor Lloyd Williams a'i Gramophone Company yn arloesi nôl yn 1897, mae'r chwyldro digidol wedi dod â newidiadau anferth i'r maes recordio. Ar un llaw, mae posib gweld hynny fel bygythiad i'r diwydiant ac I gerddoriaeth masnachol yn gyffredinol. Ond ar y llaw arall, mae wedi galluogi unrhyw un sydd efo'r meddalwedd cywir a laptop neu ffôn symudol greu ei gerddoriaeth ei hun. Ac yn hynny o beth, mae wedi dod ar diwydiant recordio yn llai elitaidd. Mae'n gyfnod o draws newid i'r diwydiant, ac bod stiwdios DIY ar gynnydd, mi fydd yna wastad alw am yr adnoddau a'r arbenigedd y mae stiwdios fel sain yn gallu gynnig I artistiaid. Ac wrth i'r cwmni arloesol hwn drio pasio'r awennau ymlaen i'r genedlaeth iau, falle na ddylan ni edrych ar y gwydryn fel un hannar gwag, ond yn hytrach gofleidio'r newidiadau a symud efo'r oes. Ac mae hynny nid yn unig yn bwysig i'r diwydiant recordio Cymraeg, ond I ddyfodol yr iaith hefyd.